Haimena je tingchu ma i zai haimena je Zeme mâ ngka ge kelum de lei. I Ahuingkum ne namai nduikeu zi 28 tingkum kum 2023 kedei mai chu gu Zeme News karchibe rasam Zeme mâ ngka i ne Zeme ka gene haimena hangge rang gai zai pau lia gai de ra de lei. Zai Zeme News karchibe rasam Zeme mâ ngka ze ningnui haimena je share tew kam gai ra hangge kiam gai de lei. Anui ram dei India kedeime ne Arabian Sea sungkling di kakesangbe ge ze hedui nei di kakesangbe kechum petâ pengeu tew ra hangge kai gai kakdai de lei ze kacheu de lei. Zai chige sungkling di kakesangbe ge hedui nei kechum di kakesangbe kai gaibe gene chunage India ram kedeime du tew keleu ra zai tew kesa ra hangge hela countryme ne ziemmena kesiame rabe wangme du du kelone ze tuipat dui gu de lei ze India ram kedei gu Defence Minister Rajnath Singh ne sa de lei. INS Imphal, Navy sipaime ge ze teigut mpam gai kakdai de lei ze kacheu de lei. Zai aize INS Imphal hedui nei di kakesangbe ge ze BrahMos missile ramme ze du kapdau dui zai chirun mak ze India ram kedei ge chunage hereime ro pezat kecham kecham ramme teleu chi gaibe ramme ze du chige kai lu ze kapdau dui lei ze cheu zai aie INS Imphal ze India ram kedei gu sipai Navy sipai ge ze teigut mpam gaibe ziegene chunage Navy sipaime ran ze pelane chi dai de lei ze sa lei. Anui haimena chi ra kanangbe makum tingkum kum 2024 keriekeu ge ze bank let ncham kesang gu lei ze kacheu de lei. Zai makum tingkum kum 2024 keriekeu ge ze zi 16 ne bank let mak ku zai chi zi 16 ne ge ze naimik mai lo 4 wang gu zai kam mai lo 2 wang gu lei ze cheu zai chirun mak ze zi 10 ze bank ge ze mâ tâtew mak gu lei ze kacheu de lei. Chibe ziegene makum tingkum kum 2024 keriekeu wang ra ge mâ ti ta dibe ziegene anui haimena chi ra hangge rangba gai zai makum tingkum kum 2024 keriekeu ge anui ne bank ge mâ tâtew ra hangge kanangbe bam ze tebeitew gu lei zaine du anui chî ntua zai bank lam ge ze mitai ge information bam chichiak kai dezaine anui bank ge mâ tâtew ra hangge tebeitew leune i gu lei kacheube ze ningnui haimena suage chitau gai de lei. Anui ram dei India kedei gu baudipei Prime Minister PM Narendra Modi gu social media YouTube channel ge ze 20 million subscriber chang de lei ze kacheu de lei. Zai India ram kedei gu baudipei Prime Minister PM Narendra Modi ne kedeirei ge YouTube channel lam ge zai 20 million subscriber cross tew railangbe pa ne railangbe leader lei ze kacheu de lei. Zai India ram gu baudipei Prime Minister PM Narendra Modi changge social media zai YouTube channel ge subscriber kilangbe Brazil kedei gu keraibe ting rezie tei ze president tewbe peu gu ze subscriber kilang lei ze kacheu de lei. Brazil kedei gu keraibe ting president tewbe peu gu subscriber zene 6 million sone du kie ze lamui lei ze sa lei. Chunage Israel kedeime nai Hamas kedeime kakge herei kandibe kahereibe gene Gazapati ge mina bamme ramme ze tew ra sak ra hangge ga ze lung hereu kesang ze lamui de lei ze kacheu de lei. Chunage Israel kedeime nai Hamas kedeime kakge herei kandibe kahereibe gene Gazapati ge mina lak 22 sone du kime tew ra sak ra hangge ga ze lamui lei ze cheu zai penui du ze tew ra sak ra hangge governmentme lam gene kecheicheine leuse du peibe ze penui chi tew ra sak rabe bam zai penui ze chi tew ra sak rabe lu ra ge ze kunta kakereu sone du ki ze ku ra ge nang ze lamui lei ze ka lei. Anui ram dei India kedei ge actorme zai actressme ramme bamki kakesangbe city Mumbai city ge ze mina kesiame ne bomb blast tew gu lei ze kakedung de lei. Helui chibangme ne zai penui ne chi helui chibangme ne kedungbe ze bomb blast tew gu lei penui ne rangbe ze RBI Bank zai HDFC Bank zai ICICI Bank ge ze penui target tew gu lei ze kacheu de lei. Chibe ziegene chunage Mumbai city ge aigumbe bank kedi kedime ramme ze ning hereu ze lamui lei ze kacheu de lei. Pelam zane helui chibangme ne chi bank kedi kedibe ge ze target tew lu ze attack tew gu lei bebe ziegene zai bomb blast tew gu lei bebe ziegene chunage penui alert ge lamui lei ze sa lei. North East Assam State Dima Hasao District, North Cachar Hills Autonomous Council, NCHAC gu makum tingkum kum 2024 keriekeu zie 8 mai dezaine election bam rabe hanggene chunage me gu constituency kecham kechambe bam ge BJP party lam gene ticket ngaume zai INC lam gene ticket ngaume zai chirun mak ze independent lam gene nta ramme ramme ze du chunage election hanggene campaign ze tatchu ze lamui de lei. Zai chige 7 Laisong constituency ge nchu mai dezaine minister ze Laisong kelo ge ze wang gu lei ze kacheu de lei. Zai chige Laisong kelo ge minister wang rabe ziegene nchu mai dezaine Laisong area ge BJPme leine ze Laisong kelo ge ze rally bam gu lei ze kacheu de lei. Zai chirun mak ze chunage North East Assam State Dima Hasao District, North Cachar Hills Autonomous Council, NCHAC gu election makum tingkum kum 2024 keriekeu zie 8 mai dezaine election ze bam gu zai keriekeu zie 12 mai dezaine vote ze du ra dai zai pe gu result ze du pa ku lei ze kacheu de lei. Chibe ziegene makum tingkum kum 2024 keriekeu zie 8 wang ra hangge mina kekieme ne hegui ze lamui de lei. North East Assam State Dima Hasao District Semkhor Constituency ge BJP partyme ne peting ketibe gene leaders tew zai nsi lu ze mataibe mâ du tew gai mak re lei zai develop ze mâ du tew gai mak lei ze kacheu de lei. Semkhor Constituency ge chunage pelane kelo 10 kechum lamui lei ze cheu zai Semkhor kelo ze peting kum 400 sone du ching de lei ze kacheu de lei. Kane leuse du chuna rei kechangbe du Semkhor Constituency zai Semkhor kelo ge ze gari mpuiki lam ge du mâ du tew gai mak zai chirun mak ze leisi lam zai machi lam ge du mâ du ga zai chirun mak hereuki lam ge du zai current kebabe lam ge du mâ du ga lei ze kacheu de lei. Zai Semkhor Constituencyme ne Ranu Langthasa peting ketibe gene Semkhor Constituency ge nsi ze bamme pui zai peting kum 15 gene pa chige leaders tew ze nsi ze bam leuse du Semkhor Constituencyme hangge mâ du hetaibe zai Semkhor Constituencyme hangge develop ze tew gai mak lei ze kacheu de lei. Zai chunage CM tew ze bamme peu Debolal Gorlosa ne Semkhor Constituency hangge mataibe ramme zai peram pedei ma hangge hetaibe ramme tew wang ra hangge kum 7 lungki ge pe gu project kecham kechambe misongga ze peipat kai de lei. Kane leuse du Ranu Langthasa ze chime ramme ze Semkhor Constituency ge ze mâ du mataibe ramme ze tew gai mak lei ze chi Semkhor Constituency ge zai Semkhor Constituencyme gu ziemmename zai papelingme ramme ne penui lung i mak petak ze sa de lei. Peting ketibe gene chige BJPme ne penui ne nsi tinggeu lu ze mâ du mataibe ramme tew gai makbe ziegene Semkhor Constituency ge papelingme ramme ze penui lung i mak de lei ze kacheu de lei. Zai Semkhor Constituency ge heka ra ting kechangbe du gari mpuiki ramme ge gari tat hereu ze gari mi ze chak ra nang de lei ze kacheu de lei. Chibe ziegene chuna ting heka ra ting kechangbe du chige gari ramme ze tanrui hereu lei dezai nane tepuak ting dezai na chige gari ze ndaigum tak tew tanrui la lu gu mei bane anui haimena ning chi di la lu gu de lei. Zadege chi Semkhor Constituency ge ngkau tatewbe ne chuna rei kechangbe du mâ du develop tew gai mak mei zai Semkhor kelo ze peting kum 400 sone du kelo ze ching de lei lu zai 400 sone du chingbe hut gene ndaigum ze chuna rei kechangbe du Semkhor kelo ge ze zai Semkhor Constituency ge ze mâ tatew gai mak mei aibe du ning dau lakbe kat de lei. Namai nduikeu zie 28 tingkum kum 2023 kedei mai hechu gu Zeme News karchibe rasam Zeme mâ ngkane aigene lui gai ra de lei. Ningnui haimena ze tuan di de lei.